Ya Allah, Allahu Rabbi, Rabbi, Ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad. Kamu kita wahai sahabat tolong saudara. Assalamualaikum wahai pemuda atau pemudi. Oh sesudah itu kasih dan rami dan muda mata wajib diketahui apa-apa kerajo akan dilalui bertanggung jawab dan kerja sekali. Nah jangan sampai kaliatan budi di tangan rami umpama sejahil nasange marugi. Jadi saminggu bingung sekali. Basiko lain dah dengan mengaji atau etongan jauh sekali nama minta puluh menjadi bapak bupati atau nama jadi calon menteri dan nyatu diplomatnya diplomat tani. Batana makacang jaguang jobi basiang padi jokuli mani kiri itu kami nama buat kasida paleno nama minta dudu nama maci kari nama nyujuan salu nama memegang ada nama maci tampu di bari tak tahu duri bungku malang ke orang tanya undang-undang datu ganti jawabnya galak de batu lapatui bagala bujang lemu siang jo malam bahati mabu ana samila nindak bari dua de ulalaka dengan pari sampai bari kepada sebusu jangan ba orang memandikan baru tajun orang menyuruh oh nak jangan bak parang indu ni pikiri banandai sidang dan duduk ni
Allah la ilaha illa dia mulai ayam mulai oh dana lai rasul Allah la dana ay Allah Oh de bakuli ilai badage oh la bahati la de bajan tuang barabu babu alai punggong nyo oh denani kula de buninyo iyo wahai saudara arpe budiman berjalan nanampe di dalam andalah ingati lai hati jojan puang
bola sajoli. Aku buat buang demikian lagi. Leka apeno itu samula sabai. Hai samo manuru ika padu hati. Omu pahum Tuhan lai handa ingati. Iyo janganlah kita duduk termanu. Lai duduk bahasamu. Para tempuang dimisalkan puluh lai hati na jo jantuang. Olah sami salah sangkar barisi burung. Mari pada Tuhan, ona jangan tergantung. Emano sagalo balil barakal. Hai hati do jantung. Ai sungguh samisa. Oh sami sanyo buruang olah di dalam sangkar. Melahirkan dia oleh sukar mangana. Oh sukar Nyo sulna jangan terlanggar. oh sungguhlah begitu dalam bunyi nyoda pitua. Dikatawi juo de tubuh yang kasa. Oh salah panagano hai bilang ada sudah ampe Di dalam oh lai ampe di luar. Wahai lah sahabat lah ditolan lah saudaro. adalah itu puasa lapar. Oh sukar di batu. Nak kami terangkan hendaklah jago. Anda pahamkan bahasamu-samu. Iyo hati itu hai saumpamu rajo. Lai batu jua bando iyo lai manir yang kanyo. Barapela di luar lama jadilah de manti nyunan de bati gula di dalam menjadi do balangnya. Bagara jenyo hati de bagara la kasadonyo. Demikian ladilah di anggota lai nanampe. Aku lebih dorajo oleh ya kana barangke. Samu nyopai iyo lambe lai dan capek. Ahai Delai sambo berjalan, delai jauh jodake, delai hati sebesar iyo rajo diangke. salain dari hati saumpamu rakyat ayah poa pola karajo dela hati lama dape lakai kiri bana delai wahai sahabat. Kalau indah hati itu lai pikirin, lai tu buana salapan, apa indah lai terbagi. La di mano nyobana delai hati nurani. La di mano diamno hati laisa nubari rahasia. Batin, aku indah tak ketahui dekat sadar halus. Oh, ku indah basisi. La delai wahai la da saudaro olai andai dan tolak. Iyo. Ujun muhasa delai anda besokan saumpamu nyobanang iyo dengan kulindan lajo kalau kukusui. Anda diselesaikan demikian lagi. Anasir anak Adam ladi karena jaju. Anasir anak Adam ampe asalnya. Ojo kuilah da bilangan delai api lah da jo air ladu nyoda sajalah. Layangi jutana oleh pun demikian. Delai apinya itu darah lai pagapito jo. Kalau air itu delai tulang dikitu. Amin itu urela padokito. Jo kalau tanah itu yo dagang padokito.
mau dilahat oh sawatu lagi lay dengar de tuan Syariat jalan, tarikat jalan. lay hakikatnya itu kasudahan jalan Daripada itu samparono simpan. oh sawatu lagi hatiku sansai hibo hatiku hai bukan sebagai Walau tarang hidup tak dipakai. mati di tompang ngalah kok salah saya Masukkan kau panduai babila kau sampai. lela tumbuhlah sasa ayam matu badarai datanglah rupu pakai macam berbagai mengantukkan rupu hai takui lai aku di dalam pengajian dili olehmu Di jalan maut di situ tentu tarang-tarang mana oh suranya itu. nyetu kana bana oh pahamnya itu nana lah suranyo itu jo kalau tatarang Dipakai matikan di tombang kita takkanlah hayat alailah. alam ada kanaraku ay badan baku banganan den la cukup besaki anak pitu wahala di kambang Yanda ulu di kami batu dari lang kisau rambari banamu. laki nila tibo ay pulo masonyo nana lamanya muy gayu ang menjawab tanyo Lambo di kabe ko putih talinya, lambo di bungkui ko rasa di sinyo. nanto lantanyo kan oh sabanta jago nene para karunya wa dosan natanyo Iyo akan nyawa oh katubu kita siap bana dan punyo karajo. iyo lay nyawala di masukkan Manoy bana retampenyo. oh dena layan tadi yang pukakian tadi lubang ay detalingo Laya tonar gadi muncuang atau yo denar gadi mato. oh adonan liyaw la punyo pintu apola namola de pintunya Iyolan mano pulo. karano na niyaw la de kuli makan banyak ay ragamay do coraanyo Itulah marusuai na mangga mamanya mak di dalam kiro-kiro. oh denanan ini penjawaban Dari kami nan badu. ya itulah dari dalam kisah Ini akan menjawab tanya. nan maniu biola dekan nyawa ke dalam batang itu buah itu ada seorang de malaikat dan diutus de Tuhan kita yaitu malaikat Malik Rahim itu nan punyola negara jo Itu malayo malaikat enyonan maniyo kaniyo nyawa gitu. tetapi kok nyawala dimasukkan yaitu di ubun-ubun yaitu di puncak aide kapalo robul alamin namo pintunya Di situ ay nyawanan dihembuskan ke dalam batang itu buah gitu. tetapi kok nyawala ditiupkan memang joko lima sama matu yaitu joko lima rosi nyawa ditiupkan ke tubuh kita naku manonan dikatakan kulima rahasia yaitu kulimanyo Yo itu lain nyawanan ditiupkan iyo ke dalam itu buah gitu. oh denande alade kami jawab sana iyo lanan batanyo Iko tigo iyo naladi tanyo latigo pulo de jawab enyo. malabihi kamilah denyo tidak Makangi kami dan tidak pulo. bala tanang tan
ganteng-ganteng mirip Jurano Karno. Dan tuladenyo kami akan batanyo pulo, sakali la disinan, sakali pulo la disiko. Hayu jande jo pane, babalasan la biaso, para karunya wadi tambah juolah hatanyo. Setelah danyo masuk nyawa kana tubuh kita, karena danyo nyawa halus gali samparono, ko babalik nyawa ka hati, jawab po garindinyo, ko maluncur nyawa ka bawalay apula panyan tuanganyo. Kumahinga di kakanan, ay apo kuro-kuronyo. Kumahinga di kakiri, jowa po pula kuncinya. Hai kunci nyawa, apo di tubuh kita, manjalang tiboyo ajal kita nangko. Lah jadi desa doi itu, hai kami nan batanyo, odi pasang tanyo, irama iyola dan alamo, irama nostalgia, tahun 82, wakatu mama muncak demudo dahulunya. Rama opop kami mama sang tanyo, jan pop jenyo urang, opop pulo jenyo kita. Namu lay badaray ola si ayamato, namu babali ay pulang ka jandolamo. Oh namuela takana, wakatu kisah demudo, wakatu mama muncak dulu barang bui ode garibo, opai kata kawan, pakai sepeda untuk, pakai sepatu bamire mito yuku. Asrawa pantak lawa, si panyol namo pun tiangnya. Hai kucuy nan kahate, kambang iyo kabawanyo. Srawa le arafi, oh itu masuk di sano. Ba itu yo bana pakaianan modo-modo. Ingin ku menangis saat ku terpaku, mengenakan nasib diri yang tiada arti, tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu, duhai Mak Neti. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, semua itu suratan kisah de marando kini. Yo irama opo ba itu yo dela puni. Di barinya bana irama la sieroni. Roni tania goda ululah de penyanyi.
ayo hampir pagi. Anjuang dilawi limo-limo Desa uah dibongkar jurumudi Anjuang dilawi limo-limo Sawa dibongkar jurumudi Ekarang dilawi dape den timbo mamuca oi Nan bedo hari rayo bujang alum jo babini Sekarang dilawi dapat dan timbul kawarai Hanan bedo karam di dalam hati Urang pawe baku dolimo Menesai kue pamutu itali Urang paua baku dolimo Nasai kue panggigi Itali Dosa nak di poruko bala kirim bungo de pakioi Kok layu diganti jo pucue ubi Dosana di situ kirim kudo de kawanai Kok hilang diganti jo indu ajawi Lai babare di dalam gantang Etiyo di dalam dadu Ala bakure kami jo silawat tulang Namun lagi sauta tabe sasarojo Namun lagi sauta tabe lamaran dojo Itu bagurau lah di malananku Popopong Bagurau-gurau silawat dulang Jo bujang marando Bawa nana ibu Salim widape iyo hari siang Umpamu oto indah lado bakandang Bagurau lah sama lamenaku Bagurau-gurau sampai jam 5 Awak anak pasai kini penyakit latibo Ama sinopi kini laba ula puluh Ama sinopi kini selingkuh puluh Lariku ada pela jalan sahiriang Tararap popopom Baraka sana la tiro-tiro Bata nyorangi bagai kapindiang Bujang marandola di mandola lonyo Bujang marandola di mandola lonyo Larami lapakan puramu waro Larami dana dari si junjung Kola mojuo bujang lai dui marando Kabung kue sabui ondil situlang pungguang Kabung kue sabui ondil situlang pungguang Ayam balik la bulunya balik Tararap popopom Kalau dan netol sayurnya limo Kalau marantau bujang capek babali Hai anak mama di lagi nyanjo Hai anak mama di lagadang pulo Itu jo iram mahamina Iya gurau lain namonyo Tadi do tuan lai zalmon lai ba minta
halaman di kandung sana alai ba ulang de jadi lamar pulai Ye perak lambu perak tapi amel banta suaso Carai indah dikawanai di malam kini lagi coba bertemu indah lebacarai tido nenden dende dape kabar disenggol utu
la bana iyo kini nande kanti Dilai antah ladai nyoma ko iyo kandi dilai kini Apo bana laita kana kini nandi dalam hati Lapi tata japati tilai kana dolai mangato Sari-sari lana tadang la jarang-jarang nyoda basu Kini iyo ladi danga ladi muko wai basamo Memang iyo dalang kisau dan anak kini laka mencubo Ilya mata mudia banda ditungke batati barau Indah didanga ala didanga koncek menyandang yo Gak tonga surau